Ásgeir Kinnalið Tindastóls og það númer 4, Hannes Ingi Másson. Númer 5, Finnbogi Bjarnason. Númer 6, Þröstur Kárason. Númer 7, Pétur Rúnar Birgisson. Númer 8, Helgi Freyr Margeirsson. Númer 9, Björgvin Hafþór Grímsson. Númer 10, Svavar Atli Birgisson. Númer 11, Pálmi Geir. Númer 12, Viðar Ágústsson. Númer 13, Friðrik Þór Stefánsson. Númer 14, Helgi Rafn Vigfússon. Númer 15, Antonio Hester. Þjálfari Tindastóls Ísraels Martin. Og koma sig! Jæja, góða kvöldi, gott fólk. Verið velkomin með okkur á leik Tindastóls og Keflavíkur í Dóminustöld karla. Síkið á Sauðárkróki. Nú, það eru, eins og ég segi, þetta eru liðin sem mættust í áttalega úrslitakeppninni fyrra. Háðu fína rimmu, fór 3-1 fyrir Tindastól þá. Það var svona með skemmtileg rimma þar sem að Jerome Hill, fyrrverandi leikmaður Tindastóls, var með Keflvíkingum. Það var eitthvað voðalega guðlegt fyrir hann. En það er skarð í leik Stólan í kvöld. Stigahæsti leikmaður Tindastóls, annar stigahæsti leikmaður Tindastól, Kristoffer Kjert, er ekki með í kvöld. Hann henti góð tæp 40 stig á móti Njarðvík, en
mun ekki skora stig í þessum leik. Það á ekki skipta máli í góðum liðum, þá stíga bara aðrir upp, taka stigin á sig. Keflavík þeir hérna völduðu yfir Tindastól í fyrri leik. Það að segja Tindastóll átti aldrei séns og töpuðu þeim leik með samfærandi einhverjum 15 stigum ef mig minnir. Það sem Keflvíkingar hittu gjörsamlega úr öllu. Það var skipti engu máli hvar þeir hentu boltanum upp. Það fór honi. Við skulum vona að það verði ekki þannig Keflavíkur ham í þessum leik. Sjáum til. Nú Tindastóll tapaði fyrir Njarðvík síðasta leik. Mjög, bara klaufalega. Það hérna voru bara með leikinn í sínum höndum og eiga síðan skelfilegan þriðja leikluta sem gera það verkum að þeir bara töpuðu leiknum. Logi Gunnarsson fór í gang og kláraði það. En það þýðir ekki dvelja við það. Þetta er nýr leikur, nýr dagur. Allir tilbúnir, bæði lið. Hefðbundið byrjunarlið hjá Keflavík. Hörður Axel Vilhjálmsson nr. 13, Guðmundur Jónsson nr. 8, nr. 12, Magnús Már Traustason nr. 5 og Amin Kali Stevens nr. 11. Já, að margra mati besti erlendi atvinnumaður í deildinni. Nú, eins og ég sagði áðan að þá er aðeins breytt byrjunarlið hjá Tindastól þar sem að Kristófer Kjett er ekki með í kvöld, sögum meiðsla. Þá byrja Pétur, Viðar, Björgvin, Helgi Rafn og Hester. Nú, það er Leifur Garðarsson, aðaldómari þessa leiks sem ætlar að starta þessu. Fyrir yfir leikreglum er Stevens og Hester. Stevens tekur frákasti og Hörður Axel kemur upp í boltan. Auðvitað byrja stuðningsmannasveitin Gretti beint á velkomnir í síkið. Gestrisni hérna í Skagafirðinum, það er bara þannig og Helgi Rafn. Það er frákastinu, kemur honum næstu á Pétur en engin skaði skeður, bara boltan við endalínu. Kemur Björgvin, Viðar, Pétur. Björgvin að finna Hester hérna með Dúbrí á bakinu. Viðar með mjög einfaldlega frábær sending frá Antoníu Hester. Hann er góður sendingamaður. Björgvin hann næstu búinn að stela boltanum. Stevens finnur Björgvin óheppni, Viðar óheppinn hana. Sýndist nú boltinn fara af herði en Leifur dæmir Keflavíkur bolta og þá er Keflavíkur boltinn. Já, eins og ég segi, dómarar leiksins eru Leifur Garðarsson, Davíð Tómas og Steinar Orri. Það er Villa og Björgvin. Það er innkast í horninu. Dúbrí finnur Hörð. Viðar til varnar. Hörður Axel í þrist. En Stevens sterkar en Helgi hann í frákastinu. Magnús Már með örugglega 5.000 körfuna sína þarna á þessa leiktíð. Lyklinum og í kringum. Magnað hvað hann nær að gera sér frían á þessum stöðum. En Pétur Bjöggi verður galopinn þrist. Setur hann ekki honi, Hester nær frákastinu. Fer upp, finnur Helgi Rafn
Helgi fyrir upp, nær ekki að skora í baráttunni, endar með því að Hörður slær boltan út af. Nú er dómarar ráðum sínum eitthvað. Pétur, Helgi, Bjöggi aftur, fer inn í teig, finnur ekkert í rauninni. Pétur dræfar, finnur Hester. Hester hótar skotinu, finnur Helga Rafn með Magnús Már á bakinu. Helgi nær frákastinu sjálfur, já, setur á tóni, vel gert Helgi. Heldur sér í playinu hana. Retzi kemur upp boltan núna, Helgi nálægt í að skella boltanum en gerir það verkum að Stevens verður frýr og lætur ekki segja sig þetta tvisvar, höf bara upp og leggur boltan núna í, einfalt og þægilegt. Pétur kemur nú mikinn á Hester, Viðar, Gummi til varnar. Pétur í erfiðan tvist sem hann airbólar. Hörður kemur upp. Stillir upp hann Hörður Axel Viljámsson, byrjunarliðs leikstjórnandinn í landsliðinu. Antoni Hester fær hann að dæmt faðm á sig. Faðmaði Hörð hann að óþarfa villa. Viðar að líma sig á Hörð í byrjun. Stevens með Helga, það var vill á Helga. Árétt 2 skot, segir Leifur, komin í hreyfinguna. Stevens búinn að vera mikið tappafengur fyrir Keflvíkinga. Eftir að stigast í maður og frákastast í maður, bara þeirra besti maður. Setur fyrravítið onni og seinna-vítið er stutt. En Keflvíkingar ná frá... Nei, Hester er með það. Fær villu á... Villu á Magnús Már. Magnús Már vildi uppkast en Leifur var búinn að sjá þetta í mörgum mínútum síðan. Kemur Bjöggi. Viðar. Pétur. Jájá, Bjöggi fer bara alla leið, leggur hún í einfalt og gott. Sín honum miðjuna og hann bara tekur það, það er ekkert vandamál. Kemur Hörður, staðan er 6-5 fyrir heimamenn. Hörður. Það er út á horn á Magnús, Retzi, fer á Bjögga, fær villuna og leggur honi. Óþarfa villa hana hjá Helga Rafni. Nei, það er á Bjögga. Dómarinn segir hann hafi haldið. Bjöggi kom með 2 villur hérna á fyrstu mínútu leiksins. Dupree setur vítið honi og kemur með 3 stiga sókn. Hester skrín frá Pétri, Viðar í horninu. Pétur í langan þrist, setur hann ekki honi. Pétur hefur ekki verið að hitta neitt sérstaklega vel núna upp á síðkastið, þar að segja síðustu leiki. En hann lagar það, engar áhugur, þetta verður allt honi. Viðar að fá villu þarna. Fyrsta villan Viðar. Mikið dæmt hérna í upphafi leiks og Keflvíkingar komnir í bónus. Þeir eru 6 mínútur og 16 sekundur eftir af fyrsta leikhluta. Hössi setur ekki í fyrravítið honi. Þetta þýðir það að
Keflvíkingar alltaf frá vítalínunni ef það er varnarbrot það sem eftir er leikhlutans. Bjöggi, Reggie Dubry að spila flotta vörn á Pétur. Þeir fara í sömu fléttu. Globetrotters. Villa á Reggie Dubry. Já. Sam og Bjöggi fekk áðan á Reggie. Samkvæmi sjálfsveldómarinnir. Við erum alltaf hrifnir af því. Bjöggi, Pétur. Finnur Viðar fyrir alla leið. Auðvitað Viðar! Já! Hótar venjuleg layup og fer síðan reverse. Hörður finnur Magnús. Magnús fyrir skotið sitt, það sem ég var að segja. Hann í kringum teginn. Hann er örugglega 90% í þessu skoti. Helgi með Magnús á bakinu. Skref á Helga. Svo það ekki. Þetta er ekki sagt að mér fannst hann bara hefa baki hann til að byrja með og Steinar bara gerði ráð fyrir hann skrefaði sínast mér. Hörður og Hest er að fá mjög skrítna villu þarna. Og Leifur er í einhverju tæknivillu kjaftaði hérna. Aðvara Ísrael Martin hérna fyrir að standa upp með sínum leikmanni. En Hörður á vítalínuna. Setur fyrir á vitið. Seinna vitið. Onni sömuleiðis. Pétur. Bjöggi segi. Finnur Viðar og Viðar, hann fer bara alla leið. Já, og setur, óheppinn Viðar hana. Fær snertingur frá Gumma Jóns. Fer á vítalínuna og fær 2 skot. Fyrirhauti ofan í á Viðari, minkarnir í 4 stig, 9-13. Seinna-vitið er ekki ofan í en Hester er mættur, tefir inn, 11-13. Reggie, Stevens, Hörður, hann dræfar inn í miðuna, frábær vörn á Viðari, betri sókn hjá Herði. Viðar átti bara eftir að blokka hann en það skiptir ekki máli. Pétur finnur Bjögga. Hann finnur Hester og tröð. Leggur þetta onni. 13-15. 4:30 eftir að fyrsta leikluta. Hörður finnur engan, skrefar. Hárrétt. Hörður er góðsáttur hann að vildi ekki láta boltan frá sér. Viðar eitthvað fyrir töðunar hann. Enda hann ekki að fara að hóra á neitt annan í kvöld nema Viðar. Nú, Pétur. Pálmi. Inn á Hester. Hann bara fer alla leið. Auðvitað, einfalt, þægilegt. 2 stig. 15-15. Hörður. Gummi. Stevens, hann fær running á sig. Hester að leika sér eldur með 2 villur. Í síðasta leik fekk Hester villu á nákvæmlega þetta. Þannig að það er misjafnt hver er með flautuna. En 15-15. Allt eins og að vera, jafnt, skemmtilegt. Bjöggi, Viðar, Pétur.
Og Bjöggi, fer hana upp á þess að vita hvað hann stekkur upp á þess að vita hvað hann ætlar að gera við boltann. Það á aldrei að gera. Hörður, hann fer í þrist. Það var stuttur. Bjöggi, hann ætlar alltaf leið og gerir það. Og mjög fastur, allt of fastur. Pétur, ætlar að stela boltanum en Hörður sá við honum maður, hann er góður. Leggur hann einfalt honni. Daði Lár kominn inn á fyrir Regis Dupree og Davíð Páll fyrir Magnús Már Traustason. Viðar finnur Pétur. Pétur dræfar, finnur Viðar. Pálmi þrist, auðvitað Pálmi. Óheppinn. Bjöggi í baráttunni, nær frákastinu, sóknar frákast. 2 stig. Þetta er dýrt. Þetta eru frákastin sem telja. Bjöggi heppinn að fá ekki villu hana fyrir mjaðmannhikk. En Stevens nær sóknar frákastinu. Bjöggi inn á Antonio Hester. Hann á bara að fara á Stevens, láta hann vinna fyrir í vörninni. Pálmi, það er aftur þristur og Pálma, ekki honni. Þetta er fínt skot hjá Pálma, hann er að setja þetta honni. Friðrik Þór og Hannes tjekka sig inn fyrir Pétur og Viðar. Og Ágúst Orrason kom líka inn fyrir Hörð Axel. Davíð Páll Hermansson setti hana langa tvist. Einstaklega mjúkt skot hjá Davíð Pál. Hester. Bjöggi hótar skotinu. Og Bjöggi, fer alltaf leið, setur, óheppinn að setja ekki honni. Gerði allt rétt nema bara rétt í lokin. Flott hjá Friðrik. Slær boltan hana. Og Stevens með gott pick and roll. Vill á Hannes hana. Leifur setur villin og Hester lætur hann fá þriðju villuna meðan að Hannes bara hakkaði Stevens. Þetta er undarlegur dómur. Helgi Rapp kemur inn á fyrir Hester þar sem hann er kominn með 3 villur hérna á 8,5 mínútu. Stevens í vítalínu fyrir 5 skotum. Fyrra skotið fer rakleiðis honni. 22-17. Seinna vítið sömuleiðis. Friðrik kemur boltann með góða vörn. Varnarmann í Daða Lár fyrir fram að sig. Finnur Pálma, Hannes. Hannes að næra. Pálmi fær vill á sig hana. Það er enn og aftur vítalínuna, það er bónus. Helgi Rapp tekur hana fyrirliða fund. Tala við á. Amir Stevens aftur á vítalínuna. 2 skot. Fyrra vitið og ný örugg vítaskipta Stevens. Seinna vitið stutt. Helgi Rapp með frákastið. Bjöggi kemur upp með boltann. Hannes, Friðrik,
Bjöggi. Og Pálmi, hann er galopinn. Hann skrefar. Friðrik nálægt í að stela boltanum þarna. Stevens. Daði Lár. Gummi Jóns. Hún langaði skot. Hann er alltaf að vera að skjóta. Þetta er típískt skot fyrir Gumma. Engu jafnvægi. Bjöggi leggur hann. Nei, það er ekki Doni. Helgi óheppinn hann að Davíð Páll enda með frákastið. Daði ætlar að taka langa sókn til að skilja sem minnst eftir af klukkunni. Það eru 20 sekúndur eftir. Það munar 7 sekúndum á skotklukku og leikklukku. Daði keyrir inn teig, gerir þetta vel. Og Gummi Jóns, hann bara stendur út af. Það er bannað. 12 sekúndur eftir af. Og Ísrael Martin tekur leiklega til að teikna upp síðustu sóknina. 24-17. En það hefur mikið tilsmenn hafa verið duglegir að sækja sér villur. Bjöggi með 2, Pálmi með 1. Viðar 1, Helgi Rafn 1 og Antonio Hester er með 3. Þannig að hann væntanlega fær einhvern að færa að sitja í einhvern tíma finnst mér líklegt. Nú Friðrik Þór kemur upp í boltan. Já, Keflavíkingar kom inn í svæðisvörn til aðeins að hrista upp í þessu. Láta að frábær sókn já, sett upp hjá Ísrael Martin. Spiluðu þessu sundur og saman, endaði með að Friðrik Þór var galopnu í leiðupi sem að Stevens þurfti að fara frá Helga Rafn sem að endaði bara með í auðveldu leiðupi. 5 stiga munur. 19-24 fyrir Keflavík. Keflvíkingar voru að keppa móti nei, man það ekki. Minnir þessi Snæfell. Skipt svo sem gjöldumáli, en það er svona markingi á hjá Keflavík, bara svona svipað eins og hjá Tindastól, veitur. Hörður Axel kom, Hörður Axel fór, Hörður Axel kom. Siggi Ingimundar var, Siggi Ingimundar var ekki, síðan var hann og síðan var hann ekki. En í öllu þessu hefur Hjörtur Haraldsson stýrt Keflvíkingum með frábærum árangri svona með við allt og allt. Honum til hals og trausti Gunnar Einarsson fyrir stórskytta Keflvíkinga. Nú Helgi Freyr Margeirsson og Pétur Rúnar koma aftur inn fyrir Tindastól. Nei, ekkert aftur, Helgi er að koma í fyrsta skipti en Pétur er að koma aftur inn. Og Pálmi og Friðrik Þór fór út af. Helgi, Bjöggi. Já, Bjöggi, hann fer alla leið. Finnur Helga í horninu. Helgi Freyr. Það er ekki að setja. Finnur Pétur. Pétur á Hannes. Hannes í þrýsti, hann er stuttur. Það er ekki að detta hjá heimamönnum. Daði Lár kemur boltan upp sem fyrr.
leysir Hörð Axel af. Og eða Reggie Dupree. Gummi, hann bara sendir boltan á Hannes. Hannes segir bara takk fyrir. Pétur. Helgi, hann er galopið skot. Auðvitað Helgi. Þarna er það, Pétur öskrar á hann bara skjóttu. Helgi Freyr hlýðir bara leikstjórnar sínum. Og auðvitað bara setur hann onni. 22-24. Ágúst Orrason fer reverse. Skorar ekki. Pétur kemur með boltan. Hann fær villuna á Daða Lár, já, hárrétt. Dupree kemur inn á fyrir Gummi Jóns. Hannes, Bjöggi. Pétur. Og Helgi fíblar Amil Stevens. Hann hélt að hann var að skjóta. Hótar hálfgerðu skoti. Fer fram hjá honum og leggur hann löflétt honum í vinstri. Pétur hann með fína vörn. Ágúst Orrason. Daði Lár, fín vörn á stólunum núna. Red Dupree inn á Davíð Pál, hann er í feitavegi tvist. Eins og ég sagði hérna fyrr, einstaklega mjúkur. Svo áreynsluleust skot. Helgi Freyr, það er ennþá aftur frítt, bara layup. Frábær sending á Helga Freyr. Helgi Rapp þakkar hún sendinguna og leggur það onni. 26-26. Amil Stevens í tvist. Þægilegt. Pétur. Já. Pétur, þetta er villa, hárrétt á 2 stig. Pétur á leiðinu 19 línuna. Svona hesitation sendir hann á Helga eins og það er ætti að fara í postið. Síðan tekur hann sprettin í gegnum teginn og Helgi var fljótur að sjá það. Vítið er ekki onni hjá Pétri. Svona in and out. 28-28, 7:30 á klukkunni. Hannes til varnar á Hörð. Ágúst finnst ekki leiðilegt að skjóta þrista. Davíð Páll hótt á skotinu. Bjöggi fær, hann á að fá óviðutanmannslega. Hann treður sig á Bjöggi. Hörður átti ekki roð í hann. Þarna, þetta er stemning sem við þurfum. Hörður, Hannes til varnar. Flott vörn hjá Hannesi. Ekki onni hjá Herði. Bjöggi, hann ætlar að láta leið. Hann er óður maðurinn. Fær ekkert. Óopinn að setja ekki onni. Reggie keyrir inn teginn. Finnur Ágúst. Ágúst. Finnur Hörð. Og Hörður fer í lauflétta vaggu og veltu með Davíð Pál sem leggur hann onni. Pétur finnur Helga Freyr. Helgi Freyr, hann fer alla leið, finnur Helga Rapp. Helgi Rapp setur hann í hliðina á spjaldinu. Það hefur aldrei verið gott. Hörður finnur Magnús Már, alltaf í laumunni, hann er alltaf einhvern veginn á réttum stað, það er alveg magnað. Staðsendingar hjá drengnum eru frábærar. Bjöggi, fær villur á Hörð, 1 skot að auki. Fyrsta skrefið var bara snegra hjá honum í þetta skipti þó Hörður Axel sé reyndar mjög snöggur og frábær varnarmaður. Örugglega einhver besti
varnarmaður í deildinni. Bjöggi fær annað skot þar sem að Ágúst Orrason fór allt og snemm inn í. Nei, Amin Stevens fór að snemm inn í. Hún var að segja honum að passa sig, að megi ekki stíga. Gera það aftur. En Bjöggi, skiptir ekki máli, Bjöggi setti bara skoti honni. Svo góður manni Sæmir, Viðar kemur inn. Viðar, Retsi Dupree segir Viðar til varnar. Ekkert í gangi, hann finnur hörð þarna. Hannes til varnar, Magnús Már í þrist, hann góður skotmaður. Setur hann ekki honni, Hannes með frákastið. Kemur Pétur, finnur Hannes á Viðar. Viðar á að skjóta þessu, galoppi. Finnur Helga Freyr, Helgi Freyr í fínt skot. Óheppinn, Hannes, Dupree hérna í einhverjum æfingum. Finnur síðan Magnús Már sem kemur á baseline, leggur honni. Helgi Freyr inn á Helga Rapp sem finnur Viðar í galinn opinn þrist sem hann setur ekki honni en Dupree slær í fótinn á Viðari. Það stranglega bannað þó að það hefði ekkert áhrif á skotið. Og þannig að Viðar á leiðinni á vítalínuna fyrir 3 skotum. Fyrsta vitið honni hjá Viðari. Annað vitið stutt. Og síðasta vitið honni. Vel gert hjá Viðari og hann stelur síðan bara boltanum. Frábært. Pétur, Viðari aftur í þrist. Setur það ekki honni en Finnur kominn hann inn á óheppinn. Finnbogi Bjarnason nr. 5 mættur inn á. Berjast aðeins í Retsi. Retsi hendi bara boltanum út af. Ósáttur við Magnús Már hann að það hafi ekki komið inn. Tekið köttið á baseline þannig að hann stóð bara. Viðar, Finnbogi. Og Pétur, þetta var opið hjá Péturi hann. Frábær sending hjá Helga Rafni. Viðar fer í layupið, setur það ekki honni, hann fær villuna, slær hann að Magnús Már slær í hann. Og Hjörtur tekur leikli. Viðar að fara að taka 2 skot, leikliði búið. Fyrra viti hjá Viðar ekki honni. Nýta þessi viti. En heldur ekki seinna. Hörður
finnur Guðmund Jónsson. Reggie Dupree er galopinn körfu, setur það ekki onni og Stevens finnur engan nema Viðar sýnist mér. Það er uppkast, það er Tindastólsbolti. Þetta er rétt, það er Keflvíkingar náðu uppkastinu, síðan byrjaði Tindastóls með boltann í öðrum leikluta. Þannig að þá er það Keflavíkurbolti núna. Þetta er allt gert í mesta bróðerni í móðir allra íþrótta körfubolta. Stevens. Hann í vandræðum, finnur Hörður í þrist. Setur hann ekki honni í Finnbogi hann á að taka þetta frákast. Það kom skrif og langt. Það var villa á Helga Freyr. Flott villa á Helga. Brýtur þannig að hann hafi ekki séns á að komast upp í skotið. Og Stevens fær 2 skot. Staðan er 35-32 fyrir heimamenn. Antoni Hefstölendi í vindlegu vandræðum snemmaleiks, kom með 3 villur. Og fyrir ykkur sem eru nýkominn þá er Kristófur Kjert meiddur í liði Tindastóls. Spilar ekki með í kvöld. Meiddur á hné. Skilst mér. Seinna víti á Stevens er sömuleiðis onni eins og það fyrra. Pétur næstu búinn að missa boltann þarna. Helgi Rafn með flott skrín. Pétur að reyna að senda yfir Stevens. Þægilega að fara í gólfið. Dupree á Hörður í þrist. Setur ekki honni í. Helgi Rafn með frákastið. Og það er Davíð Tómas er að dæma þetta á miðlínu, ég veit ekki alveg hvað. Þetta er Helgi Rafn eitthvað aðeins að hristast upp í þessu. Hérna. Dómarinn er eitthvað að velta þessu fyrir sér og það er best fyrir þennan leik. Það er bara þannig að það er best fyrir leikinn að myndi bara láta ekkert dæma ekkert. Já, Davíð viðurkennir að þetta bara hafi ekkert verið, engin dómur. Finnbogi kemur boltann, finnur Helga Rafn. Helgi Rafn á blokkinni. Viðar á topnum. Finnbogi, Helgi Freyr í löngum þrist, setur ekki honni í. Finnbogi hana, baráttu. Amin Stevens. Hann er svo góður, coast to coast. Frábær bolta með boltan, góður í boltameðferð. Viðar, tekur upp boltan. Pétur hana, Helgi Rafn með skrín. Pétur lítið eftir á klukkunni, hann þarf að fara í skot. Finnur finna, Helgi Rafn, hann þarf að skjóta, fer í skotið, setur það ekki honni, en Viðar, óheppinn Viðar. Það var mjög stöð og erfið sókn hjá Tindastólsmönnum. Finnbogi með fína vörnana, Guðmund Jónsson með boltan. Magnús Már, að við segja. Hann er svo góður að þessu færi. 35-38. Jájá, Finnbogi galopinn í horninu, þetta er hans skot, það er auðvitað, Finnbogi Bjarnason. Jafnar leikinn, 38-38. Hörður kemur með boltan. Hörður finnur Magnús Már. Fín vörn hjá Helga Frey, en Magnús Már með betri sókn. Pétur, skrín á Guðmund Jónsson. Helgi Freyr, Viðar, inn á Helga Rafn.
Helgi Freyr fær villu á gólfinu, segir Leifur. En það eru 2 skot hvað sem er, það er komið bónus. Það er komið bónus. Og fyrra víti á Helga Róni. Seinna vitið sömuleiðis. Örugg vítaskipta Helgi. Hann var líka að ná í 3. villuna á Magnús Már. Magnús Már kom með 10 stig. Sest á bekkinn líkt og Antonio Hester hjá okkur, tínastamönnum. Hörður viða til varnar. Það er ruðningur á Gumma Jóns, hárrétt. Helgi Freyr var búinn að standa hana í örugglega 10 sekúndur að þessari 24 sekúndur sókn. Og Pétur kemur boltann. Viðar. Pétur dræfur á Ágúst, fer alla leið, fær villuna og setur boltan ekki onni en er á leiðin á vítalínuna fyrir 2 skotum. 40-40 staðan, 53 sekúndur eftir af fyrri hálfleik. Fyrra viti á Pétri er Róni. Fær hann að lucky bounce. Seinna viti sömuleiðis. Hörður spila hot, hanna Ágúst Orrason í galopinn þrist. Þetta er það sem að hot gerir. Fær annarkort pick and roll eða sæmilega opið skot. Pétur fer bara í þrist líka. Það er ekki en Finnbogi hanna, fær vantilega vill á Stevens, hárrétt. Hann var búinn að ná boltanum. Stevens hefði þurft að bakka út úr þessu. En mögulega hefði verið hægt að sleppa þessu þar sem tindastólumenn náðu boltanum. En Finnbogi er á leiðinni á vítalínuna, 2 skot. Fyrra skoti hjá Finnboga, já, það leikur. Auðvitað. Seinna vitið ekki onni en hann nær sínu eigin frákasti. Já, það var semst Helgi Rafn sem fór og snemm inn í samkvæmt Leifi Garðarsyni. Það er að sama áðan að þá bara fellur boltinn til þeirra sem er til andstæðingsins. Hörður að spila þetta út, það er bara einhver nokkur sekúndubrot á milli leikklukku og skotklukku. Finnbogi með flotta vörn en þeir gleyma Retsi Dupree á horninu. Það var mjög erfitt. Helgi fyrir langan þrist. Það er bara neyðarskot hálfgert. Setur ekki onni, þetta var mjög undarleg síðasta vörn hann á stólunum. Staðan er 43-46 í hálfleik. Við tökum okkur örstutt hlé. Komum við seinni hálfleikinn eftir smástund.
5 sekúndur eftir að skotklukkunni fyrir Tindastól. Helgi, hann verður að skjóta Helgi, hann veit ekkert hvert tímanum líður. Skýtur og setur hann onni Helgi. Hann vissi bara víst hvað tímanum leið. Nota þetta klukkuna. Er 24 sekundur. Nú datt skotklukkan út. Eitthvað verið að Addi redda þessu. Líklegast. Eitt er reyndasta riddarbór landsins, fullir ég með Halldór Halldórsson héraðsdómara sem riddara og skýrslu löglegasti riddari landsins. Reggie Dupree í þrist, setur hann ekki hún í Hester og Helgi Rafn í baráttu frákastið. Pétur finnur Viðar á Helga Rafn. Það er bakkaran Magnús, hann finnur, nei, er næstu búinn að missa boltan segja, hann finnur ekki neitt. Bjöggi, hann nær að komast fram hjá Guðmundi Jónssoni. Lauflétt layup. Reggie kemur upp boltan fyrir Keflavík. 47-46 fyrir Tindastól. Guðmundur, hann vill gera sama við Bjögga. Komst fram hjá honum en gat ekki skorað. Hörður, hann verður að skjóta, gerir það, frábær vörn hjá Viðari og Stevens, Hester í baráttunni, Hester vinnur þá baráttu, Pétur keyrir þá upp, Bjöggi finnur Pétur í þrist, Pétur, þarna finnur Pétur körfuhringinn. Sá það á honum, hann var mjög ánægður með þetta. 50-46. Reggie Hörður, hann driblar inn teginn, finnur Reggie í horninu, hann feikar Pétur upp og það er runningur á Reggie Dupree. Ísland Matti var mjög hissa en Reggie Dupree var mjög hissa en Davíð Tómas dómari, hann sagði að Helgi hefði verið með tánna á hringnum, þá er hann ekki innan frízóns sem hringurinn, hálfhringurinn undir körfunni er. Ef þú ert inn í honum þá, ef þú ert með allan fótinn inn í honum, þá getur ekki fengið ruðning á þeir. Þá er þið villa eða ekki neitt sem að Helgi Rafn finnur Hester, hann grípur ekki boltann en Stevens slæðir sig að út af. Hefði átt að grípa hann Stevens, ég er ekki alveg viss hvort hann hefði, kannski var hann ekki tækifæri til þess. Bjöggi, Helgi Rafn, Pétur upp í þrist. Hann er langt af. Rétt snert í körfuhringinn hægra megin. Helgi Rafn, næstu búinn að stela boltanum hann af Stevens. Hörður kemur upp boltan. Viðar til varnar. Viðar, nei Hörður segi ég, og Jóns, hann driblar henni í miðjuna og finnur Magnús Már sem er búinn að vera sjóðandi í leiknum og heldur því áfram. Og með 12 stig Magnús Már Traustason og ég er nokkuð viss að hann er með 80-90% skotnýtingu. Bjöggi þrist. Setur hann ekki á ný, hann nær bara sín eigin frákasti. Nei, Hörður náði að slá hann hana. Og Stevens treður honum hana. Fína sendingu frá Herði. Hörður bjóð þetta til frá A til Ö. Helgi Rafn, Bjöggi. Finnur Viðar og Viðar driblar inn í miðuna. Fer alla leið. Óbi Viðar en Bjöggi hérna með fínt frákast. Finnur Viðar í horninu og Viðar skýtur, setur hann í hérna, Viðar í horninu. Fín þryggjastæðskipta Viðar. Hörður, Reggie, Magnús, aftur á Reggie, hann fyrir skotið. Setur hann ekki á ný, Hester með frákastið. Hann vil dribla, finnur Pétur á Bjögga. Bjöggi, frábæra sending á Hester en hann bara missi boltan.
náðu ekki boltanum hana og missir hann út af. Keflavíkurbolti, það leikklið sem Keflavík tekur, sýndist mér. Nei, jú, Keflavík tekur þetta leikklið. Staðan 53-50 fyrir Tindastól, 6:04 eftir að þriðja leiknum dag. Og þetta hefur verið ansi, já, ég hef ekki segja kaflaskiptur leikur. Þetta búið að vera hérna, farið fram og aftur. Keflavík hefur komið smá yfir, Tindastóll kemst smá yfir, fram og tilbaka. Þetta er eins og við viljum hafa. Svona eru skemmtilegustu körfuboltaleikirnir, jafnir, temmilega hraðir. Dómarinn er að fá liðin úr leikliðunum. Stevens, finnur Magnús. Stevens, hann ætlar að dribla bara. Jæja, hann er ennþá að dribla, finnur Magnús síðan. Hann driblar, hann er frábær með boltan. Já, burtu með þetta! Hester, Antonio Hester. Kom hann úr teignum. Hamra hann út af. En það er innkast á hliðarlínunni, 8 sekúndur eftir af skotklukkunni sem Keflavík hefur til að koma skoti upp. Og Stevens, hann þarf að skjóta. Já, gerir það, setur það og nei, hann setur það ekki á ný. Lag hann af hringnum boltinn. Viðar, hann finnur Hester. Hester fer alla leið, setur hann ekki á ný. Guðmundur Jónsson, Retsi, fer alla leið, leggur hann onni, einfalt. Náða að losa við hérna. Kemur Björgvin. Viðar í horninu, opinn, setur hann ekki onni, stuttur. Kemur í vörnina á Hörð. Frábær vörn hjá stólunum. Pálmi Geir kemur aftur inn fyrir Helga. Kemur með aðeins meiri vídd. Sóknarleikinn er meiri ógn fyrir utan heldur Helgi Rafn. Hester ætti að fá meiri tíma, einn í teignum. Já, Hester fær fína sendingar á Pétri hana. Frábært hjá Pétri að tekur svona smá hik. Fristi vörnina og Hester verður aleinn. Hester hana verðist tíma sem langt út á velli. Guðmundur Jónsson í sinn, þetta er signature þristur hjá Guðmundur Jónssoni. Í einhverjum stórundarlegum hreyfingum. 45 gráður, hallandi aftur á bak. Þar er Gummi Jóns, virðist vera bestur stundum. Bjöggi í þrist. Björgvin. Þarna. Þetta er það sem að Bjögga vantar. Það er bara að skjóta þessu ofta, hafa trú á skotinu. Fínn skotmaður. Retsi, flottan tvist. Svakalegur íþróttamaður Retsi Dupri.
Pétur, hann fyrir alla leið, finnur Hester. Hester fyrir alla leið líka. Það er villi á Stevens. Þriðja villan á Stevens, þannig að þeir eru orðnir jafnir. Kumpáninn frá Ameríkuhrepp. Hester er á leiðin á vítalínuna að skjóta einu skoti. Hannes kemur inn fyrir Viðar. Gefa Viðari smá andrými. Pálmi, óheppinn Pálmi þarna. Hester á þess. Segja þeir voru æfingaskot hann á miðinni. Hörður, Hannes á bakinu. Gummi. Hann er blokkar að Bjögga en hann nær boltanum sjálfur. Pálmi hann með fína vörn á Antonio Stevens en Magnús Már Traustason réttur maður á réttum stað. Hannes finnur Pálma, Pétur fyrir þrist, stuttur. Guðmundur Jónsson, Reggie Dupree, galop, Bjöggi mættur. Hangaði skotið hana, finnur Magnús Már. Þarna hittir Magnús Már ekki. Fín vörn hjá Pálma. Það var vill á Guðmundur Jónsson. Dómarinn sýndi vel og vandlega hvernig brot þetta var. Sló sér nokkrum sinnum í hendina til að sýna það. Þetta er þriðja villan á Guðmundur Jónsson. Kemur Pétur, Pálmi, Bjöggi galopinn á toppnum og auðvitað Björgvin. Það er þristur. Þeir eru hræddir við Hester í tegnum, þurfa að tvítekka. Guðmundur var eftir til að hjálpa til Stevens. Skilur Björgvin eftir opinn. Hörður erfið sendingu þarna og Bjöggi brýtur af sér. Slær í Guðmund, hárrétt. Þriðja villan á Bjögga. Friðrik Þór kemur inn á fyrir Pétur. Hörður. Amin Stevens. Hester til varnar, flott vörn hjá Hester. Dupree hérna, Bjöggi stökk aðeins og snemma. Hörður. Magnús vinnur Stevens. Það er skotklukka rann út. Það kom ekki, hann var ekki búinn að sleppa boltanum, þannig að ekki stig. 63-59, 1:34 eftir af þriðja leikluta. Reggie Dupree kemur út af fyrir Daðalár Jónsson. Bjöggi um boltan. Hann bara skilur Hörð eftir í rykinu. Pálmi hana fyrir að fara yfir. Klifur upp á baki á Magnús Már. Bjöggi var kannski aðeins og hratt hana. Dundraði boltan í spjaldtekju sannlega. Kemur Davíð Páll. Nú er Hjörtur að passa að sínir menn sé ekki að sanka sér óþarfa villum. Þarna er flott vörn hjá Friðrik Þór. 8 sekúndur hjá Friðrik Þór. Keflvíkingar komst ekki um miðju. Frábær vörn. Friðrik Þór Stefánsson. Enn eini góði varnarmaðurinn sem er að koma hérna frá Krókum. Friðrik Þór, Hannes Ingi, Viðar. Allt frábæri varnarmenn. Pálmi. Friðrik. Finnur Hannes. Hannes bara missir boltan. Missar hann út af.
Hörður Axel, hann tekur ekki sensinn aftur á þessu. Kemur upp, biður horn. Hann bara lendir á vegg sem Pálmi. Og síðan fær Hannes vill á sig vantilega. Ef ekki, örugglega Hannes. Já, sló hana. Hörður Axel, 2 skot á línunni. Fyrra víti á Herðir Óni. Seinna víti sömuleiðis. Helgi Freyr kemur inn á fyrir Pálma. Pétur kemur boltan. Finnur Helga inn á Hester. Friðrik Þór, Hannes. Þarna Hester, Pétur, galopið þrist. Hann skakkur. Það verðu 6 sekúndum skiljað leikklukku og skotklukku, þannig að hann vantanlega fer á stað sem þeir eru 7-8 sekúndur. 9 sekúndur. Finnur Davíð Pál í löngum tvist sem ekki á ný. Vill á Ágúst Orrason fyrir að ýta í baki á Pétri. Sama og Pálmi fekk á sig áðan þegar hann reyndi að fóra hestbak á Magnús Már. Það kannski aðeins ýktara. En leiklega Tindastóll. Ísrael Matti er að teikna upp þessi síðustu sókn, 10 sekúndur eftir til að koma skoti upp. Já, það voru þetta komið allt á stað. Pétur, Hannes, feikar allir upp í skot, upp í loftið en Erbal á síðan skotinu. Og þannig lýkur þriðja leikluta. Staðan 63-61 fyrir Tindastól á 3 leiklutum loknum og það eru alls konar villavandræði hjá liðunum. Ja, villavandræði, kannski ekki verða villavandræði og færið villuna strax. Tindastóll hefur dreift villunum sínum, já, það er ekki dreift meira, það er bara að hafa fengið farið villur. Bjöggi með 3 villur, 17 stig, Hester með 3 villur og 10 stig. Síðan Viðar Ágústsson með 10 stig. Hjá Keflavík er Magnús Már Traustason með 3 villur, Ágúst Orrason með 3 villur, Guðmundur Jónsson með 3 villur, Amin Kalli Stevens með 3 villur og Reddy Dupree með 3 villur. Stigahæstur hjá Keflavík er Stevens með 16 stig og Magnús Már með 14, aðrir minna. Tindastóll hefur ekki verið að spila vel í seinna hálfleik og síðustu, já bara eftir áramót, bara allan janúarmánuð og
og ef eins og glöggjar áhundu sá í síðasta þætti af Köruboltakvöld, Dómnins Köruboltakvöld, þá var Óskar Ófegur talna séni, tölfræði séni, búinn að taka það saman að Tindastóll síðan árið 2012 hefur Tindastóll einungis unnið 33% leikja í janúar. Það er ansi slátt. Gott að það ekki bara verið en Haukar og þeir eru nú með einhvern stimpil á sig sem lélegt janúarlið. En Keflavík byrjum með boltann, við byrjum með hann í seinni hálfleik, þannig að þá er það bara komið að Keflavík að byrja. Og Hörður Axel sem fyrr kemur með boltan upp fyrir Keflavík og Viðar Varnar sem fyrr. Daði Lár dræfar inn í teginn, hendur honum bara í áttast. 3 sekúndur á Davíð Pál Hermannsson. En það var mjög, Daði Lár hann bara hendur honum í 8 Stevens, treystir sínum erlenda leikmanni fullkomlega greinilega. Og Helgi Freyr skjóta þess Helgi, þetta er skotfæri fyrir hann. Við að Pétur inn á Hester, hann með mjög innarlega stöðu fær villuna og setur þetta ofan í, hárrétt. Villa, karfa góð, víti að auki, Endvon. Fíblaði Stevenson upp í loftið, hann svona réttir hendurnar yfir hann, sem er ólöglegt. Vítið, setur það á ný. Hörður Axel, Viðar til Varnar. Hörður eitthvað að reyna að fá villu hann á Viðar. Ísrael Martin bendir dómaranum á það. Stevens fær frítt tveggjastæða skot. Býður honum ekki þetta. Oft hann er einstaklega góður. Pétur fer allar leið. Fær ekki. Helgi Rafn brýtur á sér, stoppar sóknina. Þá rétti Helga, hann er ekki neinum vellu vandræðum, önnu vill hann Helga Rafn. Stoppar hraðaröflið segi. Hörður, Viðar, Stevens fer á Helga Rafn. Þetta er svo einfalt fyrir hann. 66-65. Helgi Freyr, Viðar, Pétur, inn á Hester. Hester einhver mislaði hendur hana. Finnur Viðar í horninu. Viðar, Helgi Freyr verður að skjóta. Fer í erfið skot, setur honni. 3 stig, Helgi Freyr Margeirsson. Hann á alltaf að skjóta. Sagt það áður. Það er góð skýtta er hann. Stevens, hann fer á Helga. Hann fær ruðning á sig. Þetta er 5. villan á Amin Stevens og hann bara hlæra þessu. Þetta var ansi lítill ruðningur sem er. Og ég persónulega skil Keflvíkinga vel. Það sem að ef þetta hefði verið dæmt á Tindastóll þá hefði allt verið vitlaust. En vitum vel mikið það, dómarinn dæmir og dómarinn dæmir segi og því verður ekki breytt. Leifur Garðarsson, hann vill skoða fristin hjá Helga Freyr áðan. Þannig að hann fer bara inn í útsendingaherbergið hjá okkur og ætlar að fá að skoða það þar. Þannig að það er dómarahlé. Þeir eru að úrskurða hvort að Helgi Freyr hafi stigið á línuna eða ekki. Það var dæmt 3 stigskot.
Og hérna Leifur er búinn að skoða þetta. Þetta voru 2 stig, hann steig á línuna eftir að hafa skoðað upptöku. Gunnar Einarsson spyr Leif hvort hann ætli ekki að skoða hvort þetta hafi verið vill á Stevens. Leifur segist ekki með það. Þeir mega sem dómarar mega að skoða til að úrskurða hvort að það sé 2 eða 3. Þeir sem dæma 3 stig og fá síðan að skoða ef að myndavélabúnaður er til staðar. Og alveg sjálfstætt að verða við þeirri benni. Við viljum hafa þetta allt rétt. Helgi Rafn, Helgi Freyr, Pétur. Það er inn á Hester og hann reynir að finna Pétur og Pétur finnir síðan Viðar á Helga Rafn. Helgi Freyr í langan þrist. Það er Ekjoni. Viðar í flottir í baráttu og Helgi Rafn hirðir upp í brauðmóluna. Leggur þetta onni. 2 stig, 70-65. Hörður Axel, Viðar til varnar. Og Hörður er brjálar og flækist hann óvart í Viðari og Helgi Rafn fær vill á Magnús Már, 4. villan á Magnús Már. Það var nú held ég ekkert vilja verk hjá Herði, þetta bara flæktu saman hana en Hörður er ósáttur við það, segir að hann átti að fá villu á Viðar. Helgi Rafn, Helgi Freyr, út í skotinu fyrir Pétur. Helgi Freyr ræfur inn í Pétur, fer allar leið, finnur Hester sem setur honi. Röflétt Leifur. Sniðskotið. Gumi Jóns, Davíð Páll, Reggie Dupree. Viðar Magnús Már, þeir eru báðir sem í rauðhærði. Það er villa á Hörð Axel fyrir að hrinda Viðari Ágústinni. Þeir eru að velta verkefni fyrir sig hvort þetta sé óíþróttamannsleg. Nei. Já, jú, er akkurat óíþróttamannsleg. Þetta er frá boltanum. Það er bara óíþróttamannsleg. Þannig komst Viðar inn í hausinn á Hörð Axel. Fyrra víti á Viðari. Það er auðvitað onni. Seinna víti sömuleiðis. Vel gert hjá Viðar. Viðari Ágústinni. Og þegar óhyrlumannsli villa þá er 2 skot og síðan boltinn á miðlínu. Þannig að Tindastóll komið í sókn 74-65. Það er villa á Guðmund Jónsson fyrir að stíga fyrir Antoníu Hester í tegnum. Að setja fótinn fyrir. Leifur sýndi þetta snirtilega vel gert þarna hjá Leifi. Ég held að það hafi verið alveg nákvæmlega eins og hjá Gumma. Það er komið bónus hjá Tindastóll. Tindastóll komið í bónus, þannig að sem og eins og í fyrsta leikluta hjá Keflavík að þá mun Tindastóll fara á línuna í hvert skipti við öll varnarbrot. Fyrra við skotið hjá Hesti var ekki onni, seinna skotið er onni. Hörður Viðar til varnar. Viðar fær vill í þessari sókn. Ég skal lofa ykkur því. Hörður. Magnús Már í langan tvist, setur hún onni. Þessu öruggt.
Það er frábær sending og hesturinn Helgi Rafn klikkar á sniðskotinu. Óheppinn Helgi hann það. Þá bara að taka á það í vörninni. Hörður finnur Retzi Dubrí, hann fer í þrist. Setur hann ekki honni, Helgi Rafn með frákastið. Viðar finnur Pétur. Viðar, Helgi Freyr, Pétur. Jájá, Helgi Freyr, galopinn þrist. Setur hann honni, beint honni, Helgi Freyr Margeirsson. Kemur þessi í 11 stiga leik, 78-67, 5:30 eftir af fjórða leikluta. Hörður Axel, Viðar til varnar. Frábær vörður, Viðari, enn betri sókn í herði, frábær. Viðar, Keflvíkingur komin í svæði. Helgi Rafn fer alla leið, fær villuna á Davíð Pál síðst mér. Nei, á 5. Það er Magnús Már Traustason sem var að brjóta sér hann, fjórða villan hann. Þá er Magnús Már komið 4 villur og Guðmundur Jónsson. Helgi Rafn er á vítalínunni fyrir 2 stigum. 2 skotum segi. Fyrra vitið Óni. Seinna vitið er stutt. Magnús Már frákastið, Hörður Axel kemur upp boltan. Hörður Axel Vilhjálmsson. Viðar, Magnús Már, Davíð Páll fer í feita við tvist. Það er Óni. Þetta er einfalt og þægilegt. Áreynslulaus sókn hjá Keflavík. Nú eru þeir í svæðinu eins og ég sagði áðan, aðeins að reyna að hrista upp í þessu. Þetta er mjög staðið. Helgi Freyr, hann fer upp í skot, hann er að finna sig hérna. En Hester með frákastið fær villuna á Guðmundur Jónsson. Þá er hann farinn. Bless vinnur. Já, Guðmundur Jónsson, 5. villan á Guðmund. Nú er lokið leikir í kvöld. Hjörtur eitthvað að velta þessu fyrir sig hver hann eigi að setja inn á. Það kannski setur engan inn á. Spila þetta 4. Númer 6, Arnór Ingi minni með hann heitir. Bear with me, menn ég fletti þessu upp. Nei, þetta er Arnór Sveinn. Arnór Ingi er númer... Þetta er Arnór Sveinn. Ég vil eitthvað segja. Arnór Ingi númer 4, Keflavík. Seinna víti er Óni hjá Hester. Hefur ekki verið að setja hann á vítalínunni, eins góð vítaskita hann er. Retzi Dubrí kemur með boltan, finnur Hörð, hann fær skrím frá Davíð Pál. Þeir trappan hana. Magnús Már í auðveldan tvist. Og Arnór kemur flotta baráttu. En Hester aðeins meiri baráttu, síðan fær hann villu á sig. Hester á leiðin á vítalínuna fyrir 2. 2 skot hjá Antonio Hester. Það er stutt Hester. Það er eitthvað voðalega spurning með seinna. Já, skila því Óni. 81-72, 4 mínútur eftir af, rétt rúmlega 4 mínútur eftir af fjórða leikluta. Hörður. Davíð Páll í stórundralegt skot myndi ég halda. Trúi ekki að þjálfarinn sé ánægður með þetta og það er villa á Retzi Dubrí fyrir að halda í rækja í Helga Freyr og Helgi Freyr fer á línuna fyrir 2 skotum.
Þetta var fjórða villan á Reggie Dupree. Fyrra viti á Helga er ekki onni. Það er vítanýting stólana er ekki góð. Við erum ekki með góða vítanýtingu sem lið. Seinna viti á Helga er onni. Og það er Hörður Axel Viðar til varnar. Reggie, Hörður fer í erfitt þriggjastaðskot. Hestin með frákastið. Bjöggi kemur með boltan. Viðar, Helgi Freyr. Finnur Bjögga. Bjöggi finnur Helga. Helgi einhverju... Helgi, óhöfnin hann á. Viðar nær frákastinu. Viðar Ágústsson. Frábært sóknarfrákast. 2 stig. Arnór dræfa baseline, finnur Magnús Már. Frábærlega gert. Magnús Már Traustason, búinn að vera langbesti leikmaður Keflvíkinga hér í kvöld. Viðar, Helgi Freyr, Bjöggi, Helgi Ramm. Helgi Freyr hótar skotinu, finnur skrefa Helga Freyr. Dró handa skjörnu, fótinn. Hörður Axel kemur boltan. Viðar til varnar. Magnús Már, auðvitað, óheppinn Magnús þarna. Davíð Páll í frákastinu, finnur það ekki. Viðar, skynsamlega gert, mjög skynsamlega gert. Viðar ekkert að flýta sér, 10 snum yfir, rúmlega 2 mínútur eftir að leiknum. Bjöggi finnur Helga Rapp. Bjöggi, Viðar í skotið. Það er óheppinn Viðar, Helgi Rapp í frákastinu. Auðvitað, nýsók, 14 sekúndur á klukkuna. Viðar, Helgi Rapp, yfir á Bjögga. Bjöggi í langan þrist, setur hann ekki honni. Helgi Rapp í baráttuna, það er Keflavíkur bolti. Viðar fær hvíld. Viðar er búinn að spila frábærlega. Báðum endum allarinn, búinn að vera með Hörð Axel í vasanum þannig séð þó að Hörður sé komið 12 stig. Þá er hann þurft að vinna vel fyrir þessu 12 stigum. Magnús missir bara boltan, Pétur nær honum. Pétur, hann ætlar að þetta leið. Finnur Helga Freyr. Helgi Freyr bara róar þetta niður. Finnur Helgi Freyr ætlar að hann vildi fara inn á hestina en ekkert fara í gangi. Núna þurfa að gera eitthvað. Pétur finnur Helga Freyr. Helgi Freyr fyrir mjög erfiðan twist. Setur hann ekki honni. Hestin með frákastið en það er eitthvað vill á Helga Rapp. Það klifur upp á baki á Davíð Páll. Helgi viðurkenndi þetta strax. Ólöglegt að fara á háhest. Hélt að Helgi hefði lært það af Pálma. Pálmi prófaði að gera það bara háhest á Magnús Már. Kærleiksins sending hjá Davíð Páll. Og Pétur nær að stela boltanum. Það eru 50 sekúndur eftir leiknum. Bjöggi fer inn, finnur Helga Freyr í þrist. Sem reyndi að spjaldinu hana. Hann kallaði ekki, þetta hefði ekki talið. Villa á Pétur, stoppar hraðaröflupið hjá Herði, eða Keflavík. Áttu 74. Á Reggie hótar skotinu, fær ekki
gert, þetta er NBA-villa. Það er örugglega mikið óréttmætt vill í NBA fyrir þetta. Ekki Evrópuboltanum, kallinn minn. Bjöggi, Helgi Freyr, Pétur fer alla leið, hálfa leið og Hester fer alla leið, fær villur á Davíð Pál. Núleginn á vítalínuna að taka 2 skot. Antonio Hester. Hann setur honi, hafnar það. Góð vítaskipti Hester. Seinna sömuleiðis, það held ég. Pétur fær skiptingu og Helgi Rapp. Þröstur Karlsson og Friðrik Þór kom inn á. Tindastóll er búinn að spila nokkuð vel í þessu leik bara verð ég að segja. Að öðrum ólöstum þá hafa Viðar Ágústsson og Björgvin Halldór Ríkarsson spilað best af þeim. Davíð Páll í frist, setur honi. Skipting, Helgi Freyr út af fyrir Fimbo. Þröstur á Friðrik Þór. Það er bara að klára þetta. Friðrik Þór dribblar út í horn, finnur síðan bara að finna. Klára leikinn, Tindastóll sigur, 86-76. Tindastóll sigur á Keflavík. Ná hefndum eftir skelfilegan útileik á móti Keflavík þar sem við töpum fyrir 15 stundum samfærandi. En þetta er verðskuldaður sigur, svona heilt yfir myndi ég að halda. Tindastóll var án Kristóf Kjert í leiknum og sýnir það að þeir eru alls líklegir. Það er verið að spila sérstaklega vel síkandi. En hér í dag sem þeir eiga mikið. En við leyfum þessum myndum að lifa aðeins. Ég heiti Guðlaugur Skúlason og fyrir hönd Tindastóll TV og alla þeir sem koma að því þökkum við fyrir áorðið.